Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat ipatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Anida at taga Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, mabainak ko maamang ipatulod iti kapadasak iti biyag. Ngam intortured ko. Tabarang makaitad iti leksyon kadag iti padak. Anayat ngagdengdengeg iti programa yo. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Nida. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Umay kayo gayam ijay balainton bigat. Agluto akiti spaghetti, fried chicken, kan salad. Ay na, nagsaya atin. At damanan pakipanganan. Wen nga rod ada ka di okasyon? Wen no birthday. Saan? Ay, malagip ko lang mat at agluto. Kan tapno adda pagsasangwan tayo. Mayat ti agchismis no adda sangsangwan amakan. Oy, agpay suday ta ako na Nida. Saan lang ating iwat ti mapnak ng agchis-chismis. No dikat, pati buksit, mapnak mat. Imbaglakit di ta nagbalinagayim da kanida. Nagswerte kami nakigayim kan ka. Gaputan na parabor ka. Saan ka naimot? Saan ka di Marita? Wan nga rod Ano, talaga nakasingsingpat ka, Nida. Da kayo mat. Kayat ko lang mat nga i-share ti parabor asumang sangbay kanyak. Ket sapay la ko ma. Ta saan nga agsarday ti parabor asumang bayken ka. Ay na, talaga asaan nga agsarday. Gaputa adda iji abron ti asawa na. Binulan nga agawat iti kwarta. Ay na, makapaapal kanida. Tada ija abroad ti asawam. Siyak ngay, agkub-kubon nila kay ko iti katatrabaho iti talon. Ngam aging gayta, awan aasin swan ming. Kasan no, katsaan mo mat ngamin atulungan. Makichischismis mat ti paglaingam. Siyak lang arudan ti akin trabaho iti amin at trabaho iti balay. Di sumat ati agtalon. Ay, unay kat ngaminan, ti kinarigat ti biyag. Ay, nagrigat nga agbirok iti pagkwartaan. Ay, sana bali taawan mat anak mo, Josie. Ken sika, Marita. Sika laang mat. Awan mo tinadong maapanunutam. Uy, day tangaron mo ti pagsayaatan na. Ay, nasyak mat. Saan ang mabalin sa anak nga agluto iti balay. Nadagsan ti trabaho nila kay ko. Kaasi mo awan kanun na sumangpet. Uy, imbagkan ka taadapay ilutom. Saan kami mat maibusan iti bagas? Taman nalon ket nga rod nila kay ko. Kumpormenton abulong ti ilutok amasida. Imbaglakit din, tanaswertyan mo't nila kay ko tinag-abroad. Tano saan? Amangan no aging gaita kat agtaltalon pa'y laeng. Nagadumatan ti linuto yu asalad, fried chicken, kan spaghetti nanang. Agbalo nakman ije pagadalan, tapara manak ni Aya. Ay, saan kang agbalon? Mangan kan iti ado sakbay amapan ka ije pagadalan. Mangan kan tumanen inton sumangpet ka. Ha? Naglaingan ngay dagita akaadalam. Saan nga isuda ti inlutwak? Asino nga rutin lutwan nyo? Dagiti gagayim nyo? Gayim kumat ni Aya. Saan ka di amabalin nga ikakmat? Iso nga inlutwak dagiti gagayam ko. Takanayon dak nga umay pasyaren dito balay. Iso dati liwliwak. Iso arumbang lang nga paraburak ida. Sika ngay. Anya ngay mati pakairanudam iti gayem mo nga ibagbagam. Nagawid ang damarita kan Josie. Ay, nakataltal naman nandito balay. Aginawak man langan kadagiti nanganan mi. Di dapay mat naginaw dagi jay. Nakipanganda lang arudan. Nagisupot dapay. Angam, di daman lang makainaw mat. Nanang, adakon, Hmm. adakadwak.
Iso ni Aya, ti bagbagak agayem ko. Hay, Nanang. Siyak ni Aya. Inayabanak ni JR nga agpasyar dito'y balayo. Kasta? Nanang, mabalin ka ding agmeryenda kami kan ni Aya iti linutuyo. Sige, umay ka ijay kusina, JR. Taalaam ti meriendayo ka ni Aya. At tugaw ka pa lang dito'y Aya. Tamangalak iti meryendata. Sige, JR. Apay anagawis ka pa'y laeng. Imbes ko maapara ka data tinabati. Basit lang matikanan ni Aya. Nagadumat ti linutuyo. Basitan tinabati. Anya? Kat no nagadumat ti linutuyo? Impadawat yu manan? Dimawat da nga rod. Iso apagawid mo ti gayem mo. Tano saan? Siyak ti mang paawid kan kwa na. Ibagam ana ibusan ti makan. Ha? Day tatisaan yung araramidan nanang. Urayan niya ti ibagbagayo. Mangalak iti meriendami kan ni Aya. Talaga ka di asaan ka nga agtungpal kanyak? Padason yung apagawidan ni Aya Ipulong ko kan ni tatang ti araramidan nyo. Imbaga kakanayon yung mailibre dagiti gagayim nyo. Ay, sana? Sige nga rod. Mga laka iti meriendayo. Ngam saan mo tol nga awisan day ta nga aya diti balay Apay kumangay asaan? Gayim kumat ni Aya nanang. Iswasan yung nga iparit. Tasaan kumat nga iparparit nga umay dito'y balay dagiti gagayim nyo. Agyaman nakta nagpawit kan, Celso. Apag husto, awanan kwarta nga igamag. Ada ka di matlamawar ornong mo. Ipaw-pawit ko amin asweldo ken ka Iso makaammo ka ko man nga agurnong. Ay na, ko nga, nagadumot apag gastusan. Nagrigat ti agurnong. Ag-budget kang amin ilasin mo na dagos ti urnongam apaman ang maawat mo ti kwarta. Ket ti mabati, isulangan ti anay mo agastusan nyo. Kastamot ti aramidak. Ang no maibusanak, kapilitan mo't lang ang maguyod ko ti ornongag. Agtipid kang amin abakat. Anya ti ammom no kalaat nga kasapulan ta iti kwarta. Pangalam nga iti usaram. Ket ni ipawpawit ko matlakin ka amin na sapul ko. Ala, ikarkarigatak ti agurnong, uray basit laeng. Rumbang lang. Tasan nga agnanayon na napigsak nga agtrabaho dito Ano sakto pa yan ti iliw ko kada kayo iti anak ta. Ayat ko lang nga sumayat mat basit ti panagbiag tayo. Ay kat, agyamanak mo't iti anus mo, lakay. Ay, kailiw da kamot una yan iti anak ta. Agan-anad ka kung maakanayon dita. Adak manin nana. Inawis nak ni JR. Tadituyak ka nun amangal daw. Kat, pag-aayat mo matan, Mabainak amang paay ka ni JR, nana. Nakapilpilit mo't ngamin. ibagakkan ka, Jack kayat nga daum umay dito balay abisita ni JR. Kasta ka di, nana. Pasensya kayon. Sige nga, Rod. Inakon. Pakibagan tulangan ka ni JR anapanakon. Madaman nga gagaon ni JR iti kaninyo. Iso asaan ka na pumanaw? Angam inton maminsan nga awisan na ka. Saan kan asumursorot, ha? Sige, nana. Saan mo nga ipulpulong iti anak ko ti imbagakan ka? No saan mo akayat tiriribok? Nuguraan nak ti anak ko. Dagas ka kanyak. Sige, nana. Pasensya kayon. No kanayo na nga umay dito'y balayo. Saan ko ngamin nga amo asaan nyo akayat nga da umay abisita ni JR? Basta saan kanton asumursorot iti anak ko. Oh, anya ngay? Intayon agpasyar ijay ili. Ay na, awan kwartak nida. Awan pagpletek. Ay, ang uray siyak nida. Awan mat ko kwarta. Oh, di siya kunti makam mo iti pagplete yo. Anya ayat ti aramiden tayo ijay ili. Intayo mat agpasya-pasyar Basta, sikat ti makamo kada kami Tawan kit nga rod kwarta me. Wan, kunak lang arudan. Ket,
Anya pa'y lang arot ti aramidan ta, Josie. Intag sukatan Ay, kato na. Kakaiso na nga, dagilibre ka na ta. Darasan nyo nga rod. Taurayan kayo. Oh. Apay akasta ti itsuram anasang patak, JR. Sa di naman ang tinagapuan niyo. Naggapuak ijay ili. Apay aya. Pasyar kayo la pasyar. Anya nga iti makan na ginatang yo. Adda in take out ko, aparakan ka. Atoy, oh. Si kalaang timangan, tanalpasakon. Awan manan kasangok amangan. Apay nga tasaan kumatan ang maawis ni Aya nga umay dito'y balay. Awan mat amok nga inaramid ko amadi. Apay akas lalikliklikan nak. Oh, dinasayaat. Tapay mat. Tapno saan asurot-surot kan ka. Kakaiso na agayam ko ni Aya, nanang. Sakat liklikan nakmatan. Di awanan gayam ko. Ay na, JR, anak ko, ubing kapay. Adu pa'y ti maam-ammom nga agbalin agagayam mo. Anay ko, apay nga nagsakit mo tanti tiyan ko. Apay nga ta, naidumdum mo dahil sakit ti tiyan Anay, nagsakita talaga. Riingak ti anak ko. Naska na mapan kami di ospital. Narigatan. Amangan no ipatay ko pa'y daytoy. No bye-bye. Nanang, naskan kanu ang maopera kayo. Naskan kanu nga ikatanda ti appendix yo. Ay, kasta ka di, anak ko. Awagam nga rin ti amam. Ibagam nga dak di ti ospital. Sige, nanang. Kan pakaamuam dagiti gagayam ko. Tano mabalin, sumublat na nga agbantay di ti ospital. No kastama pan ka ag eskwela. Sige, nanang. Pakaamuak ida. Nagipawit ni tatang iti usar nyo, nanang. Nakautang kano kadagiti kakadwa na iti kwarta. Ay na, imbag man. Ngam dagiti gagayam yo. Sanda kano ang masango ti umay mangbantay kada kayo. Anya, kasta ti kunada. Nanang, nasaya at dalaang. Wada kasapulan da kada kayo. Ngam da kayo ti agkasapulan. Sanda kayo ang matulungan. Kasta gayam ti aramid dagijay agagayam ko. Saanak gayam anapatag kadakwada. Aya, apay nga da ka dito ospital? Nagpangpanghasi nga ni JR. Ano mabalin? Buludin na dagiti notebook ko. Ngamin, manon nga aldaw asaan na simsimrek. Iso asaan da kumamot ang kaungot, nana. Sa anak nga agungat, aya. Kan pakawanan na kuma, no anyaman dagiti na isawsawang ko kan ka iti kalabas. Saan kan aparitan nga umay agpasyar ijay balay? May sa kagayam anapudno agayam. Urayam la kuman biit ni JR Adala na pan naginatang nga agas. Sige, nana. Kumusta kayong matan? Mayat-mat, balasang ko. Agpapaimbagak laangan. Nalpas matan ti operasyon ko. Kan awan mat problema. Nasaya at mat nga rod no kasta, nana. Inton makaawid kamin ijay balay. O may kanto pumasyar ijay, wan. Saan akon nga agungat. Nga uray kanayon ka nga agpasyar ijay balay. Sige, nana. Birthday gayam ita, Nida. Ngam nalipatan na kami matan nga inimbitar. Wen nga rod gayam. Si Kaa, liplipatan da kami matan ka ni Marita. Saan kayo analipatan? Ngamkit di talaga asaan kayo nga imbitado. Ngam tangay ada kayo matan ditoy, di mangan kayon.
Ngam, saan yon ang mabalin ti ag-take out? Ni, apay ngay. Talaga nagbaliw kan gayam. Nagnakamaklaan. Tano siya gayam ti agkasapulan, pulos asaan dak apagan ano. Na ospitalak, ngam awan man la kada kayo tinakaiturad nga imay nang sarong karkanyak ija ospital. Ay, pasensya ka na gayam. Amumot nga ultimo pamasahi mi nga agpaili kat awan. Uray day ta kumalaang mati mairemedyo yo para kanyak. No talaga anapatagak kada kayo agayom yo. Naisakripisyo yung manla ko matinang pasyar kanyak ija ospital. Sorry gayam. No day tati pangguraam kada kami, ay ket, awan maaramidan mi. Saan kayo matkat aguraan? Saanen akas iditi kinaparabor ko. Nasken nga agino takitan. Tano siyak tagsakit. Awan metlat sa bali ang makatulong kanyak. No saan at ipamilyak metlaeng. Iso nga ipamaysakon ti atensyon ko iti pamilyak. Manipod day di pan naka-ospital ko, liniklika ko yung dagiti barkadak, ket ingkarigatak tinagurnong. Narigat ti agsakit nga awan apulos urnong. Tuy pagayam mo, nida. Agyaman pagayam nida iti dayto apakasaritaam, ket ti makunak, sana dakes ti agparabor, ngamrumbang laang nga amumet ti agurnong para iti masakbayan. Gapu ta saan nga ammo, no addan to tumulong ken ka, no sika ti agkasapulan. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Nida. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.